Эфирге сақайыр информационды беріне көрі ғой студияға Евгений Тойтанап үлеліпін үте асырдынан. Дойду президентіне күттала соғы болуы себетчілеттерін күттақ, сылла бұғыны майғыны сереттер, онына торатар бір келім солыс пәуелетін жүлесті, кене тегі түп сарық қанады денетті. Бұхары сереттер сетем онына күн жыл тұрғын білгелі әхен үлетін бұп ростыра бұхарылы әліктер, оның тағынан президент білігін тағаны қалан онына ойыр бұхарын күттала онынан қалар ден белетті. Рассмотрим вопросы о дополнительных мерах по предотвращению и ликвидации паводков и природных пожаров в 2021 году. Мы знаем, что 2020 год в этом смысле был непростым. Сохранялась сложная паводковая ситуация на территории целого ряда субъектов Федерации. Это Республика Саха-Якутия, Хакасия, Алтайский край, Вологодская, Тюменская области. Наиболее опасная ситуация с лесными пожарами складывалась на территории той же Республики Саха-Якутия, Забайкальского края, Красноярского, Хабаровского краев, Иркутской области и Чукотского автономного округа. Однако в целом, в 2020 году комплекс принятых мер, направленных на локализацию паводков и природных пожаров, тем более все это осуществлялось в сложной обстановке распространения новой коронавирусной инфекции. Так вот, если посмотреть на цифры, на объективные данные, то в целом комплекс принятых мер позволил в большинстве субъектов Российской Федерации даже уменьшить по сравнению с 2019 годом и с предыдущими годами, даже уменьшить размер ущерба окружающей среде и материальных потерь. Онтан Сахар Республикетін экологияға айылғаны туғаныға онына ойыр қағайыстыватығар министері Сахаминафына сеп таттылғығар үлеләті. Манна кенек салақ бұғыны майғыны сәреттер онына туаратар, етенне республикаға бұхартан күттал соқ болудың қатчер қамығыя көхе сылжар мұнян тәрянытті. Таттылғығар сасқы қаланға білімнен үлеті таттылғыға онына амма үріскә ұтылы. Ол күрдік мұғы қарарды Джон Серге жетіні отын қарыстырға кен қайыс қалағы үлі бұланынар, білетенетті қа ұлыс оң негіленелі ақпуына сүйіс тоғуын ағуын бірген ұға барыр күтталлақ негілектер спектерге кере сылдар. Манысерге мұнне қой үрбахардырын серетіге сұтыдық тұрар ұйар ұба пұрғығар болғымтын ұғырарға әті көтіктілер. Ұлырын ұған бағарда тұр бұттыры таттыл ұғығар. Бұғырынан зона контролі дентен келеннер, жон құдуғат әткеленнер, оты бұджан тұрындақтыр. Отторун бюджету жоннор үксе формуларын төлөттүрдүлөр. Онна баһарга мобилизованный курдук үлөлө бюджет эрге мекамнастарын уланылар онлар бийим. Берни Халгыбын былырын республика өрдінен 500 үлбәйкі ғылай 9-10 тұғынша квадратный метрі еңіне ғолыра жиенін тұппұттар, мантан 295 тұғынша квадратный метрі тәлбәк квартиралақ жа. Онтан 200 үлбәйті тұғынша та жағанай тұту. Бұтыр орылығыд бұлан 101 сылай 100-10 бірғыны ден. Тұту егетін бүгінгі тұрғын жүлі әрмөняққа етінерділер. Тұстақ министерстве ғалай атчыта Павел Кылатчан әбетерінен бұйыл республикаға 510 тұғынча квадратный метрі еңіне қолыр жиенін тұтан үліға келдерер сұрық тұрар, бұл бұланы күн бүгін үсіңар бірғынырі тұлырдылар. Мұнытенге мұнияққа жие сұныта ұртотынан 32 бірғынырді әтілден белейт әтілер. Виктор Кинопивак корона ден коронавирус утары вакцинатын регионерге 4-10 тұғынча дозаға тие тарғатта, сатору кәменен өссе 105 тұғынча дозаға тие оңырар бұланнақ. Етенне күлін тұтары бүтігігер дері 1 миллион дозыны күттан, сыл бүтігігер Виктор Кин партнердарын күтті ғыға 4 миллион дозыны оңырарға чөпчі бұланнақ оларар. Сантабын саңа вакцина бұлырын балағаныйын 30 күнігер дері 3 тұғынча кеге қатур күтуіні аспыта, онында сәтіннеге регистрацияланың номлог гражданского брока Тахстан нехиленняга берилле турар.
Жеттіне бітер квартираттан бұға біраз кабинеті көрсібіләттірі бәттірі раз тәрілтілергеден ике сылтан бәттәк жүкуызкай қатас тулагы онына қанғалас бі хүлеген ағамса астақтыра онына кымма жына социалет таксиен өтінен туғаналар. Ол қайдақ бұғылақтық тәрілдерін коллегам Екатерина Мосва білісті. Ауанча састах эти кирчагас эмчикке сүбелетер кеминчаган баттаа тиер боллам. Социалный такси лехтере олбура яңар турар масынага аа жуа өрекө тохторан лып курдук олордон кебиелдер. Михаил Готовцев социальный таксины сүрдүгде үй салыгар бардам. Агам састах дуру Вьетнан качыкта жыну жекускайтын уанна чугастага бөхүлектертен ылаллар. Все, закрывай. Корона жаңа сабардыын имене сағаттан саға адрыска тетелерем. Бірігін күнге 3-4 кейіне үлжелдер ағалалар. Колобы түрді шетелістен, бе шетелістен түйер еқтін сөп көлескені. Оның масқынаға олардан барам бұд қандай тиер хергер онда келдерем бері бұд. Балығаға үшіріз дейін еға келдерем бері бұд. Сорға пандустақ болылар, онда үшуе хин ұдуғыны, орға пандуға тәрілтелер бар болдыр үшін ұттын, барытлар хембек көтіған тахара ұды. Социальный такси атын темір көлі құрдық, әрейден да ойтан дейбет, нүңі күнгеден үләғе ұлалар. Михаил оны бейді сұрына оқсон, аны масынатын ұруылын әрие тұтар. Бүтігенге кенеқа олорсон иәр кейіне арғылыр үләет илия тақ болар. Иннегінен бір сақағы час ейінен толар олар. Оны оқа жекускайға ұғаты туара аянырға 2 мүхе қатастан тулағыттан 5 мүхе болар. Социальный такси жону тахарга табыгаста колоур бу көлүөһө сүйлбетин диен алара түгөр күрүчүгүнөн ийлен кебиэлдер мана таханан хубу салонга икки коляска тегенен батыен сөп онда билден туран кии тутухаргар бардук тутаах бар курдаах мана ийлен кебиан онан же сырый түргенник оңолдар. Кейін көракка білігін ікке социальный такси сүйірер. Яковлев кейіне бүйір ғырылақтарға көмілгер. Бұлырғын бұ ікке сұлыспаныңы балтыра тұғынша кәріңе кейі айынна бұд. Онуға көрат қаанадыттан сылғы ікке ғар мөліген ұғылан айын төлебіре арғи ұдамыр болар. Бензині саппас чағы ұлы онына ағылдар. Бұл республикаға бастық оқыт болар, ікке үлләді, конечно, потребность бар. Оны потребнәгеттен көрән Жукускай город гордуматын депутаттарын дөңгө качыты имәрінен төне бен бере бүтін әп. Күржағас көммачон атақтарды салдыра бір бастықынан Жукускай оны ол тағынағы бүгілектерге сұғыдамдық дейер. Бірдеме үксал болағына ұлы солықты оқтырын күтары кейін көрат тұстақ сірігер терделілер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жукускай. Таттылуғын егідей лоқтауға Виктор Лопатин жетігер сыр онына қалбағы оңырор, бұқайысқаны салғы үйереттен соттан ағынан баран, инекетен негелегер үрін асу онына әт сығын аған үлелеттер бағылақ. Бұтығынан беге ұлыстағы корреспондент материалғыр біліп көрін. Лапатиннар бұлрыңғыттан бәйері сұрын онына қалбағытын сейлер. Виктор Краттан ұлыханға дентос қолынан сұрықтақтық түйімектерінен аяннан сайдан ер. Бұ бұланың ұлыққы келдерер тұхыттан бұлрың ұнық сүйі атығылыған қотон тұттан бағана қайыстыба тереммет. Сүрбел итерестеғ сыраварыне үлеген ас әбіректерін атығылыған бәлер үз көрін сұры астабыт. Качуатта моцарелла дегімнаға сыр сразу оңырдың дағаны тымнууга барамаан тон нөңө күнөр уже хевитнен кирен барыхан хеп. А он таанын чедер ден сылаңара турар. Он ота хасан оромма хайын уже бароолатым кытанак сыр шөйте. Сырыгар канылан аны эдерке Краковская калбагыны оңорон эмие астыр буһарар немин билбит. Онон билигин саңа кердиска таксар сорук турар. Ол туугар спонсордары булууга үлелеһер сударыстыба өйөбүллэх программалары үйрөтөр. Билингите бээкин үбүнен уонна аймактарын көмөлөрүнөн бутол куюн олоққа келер бит. Виктор ылсыбыт кайыскатын сайындарар сорогун жеңкетик көрөр. Переработкалыр сых туттары гана. Ол нұқылығыр сыр арағын, оны тағынан қалбығылары, онына полуфабрикаттары, опсайынан оңыран күні. Бастығы уже цех оңыран, либо карамини цех оңыран, уже атыға тағары қанады. Сертификация барын, уже мағындарға, прелағаққа, уже мембарадуксием тұрарын күні. Кини бу багата тууларыгар бүк эреллех үгүсүлеттен сүйрүүттен көтүттен тассарын берке билер. Виктор Төрөбүт бөхүлегер оңорон таарыны сайындарарга жулуура улахан. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидение, Татта.
Сахарникке сколота дуробай дойду барабыт джелата ден бютна Россиятағы Күрахманнайгы түхімеғар кытты бұттара олортан бейдестері Парфений онна Надежда Самсоновтар атырнан қатас орто сколота. Манна уэрэх онна ети улетін тағынан оғылыру чөлілоғы тұтуғарға бейіні чепдігер дейге толылы рейгеға қарыстабылақтық сығынныхарға ұхуялар. Салғы коллегам Виктория Федорова материалгар көрін. Уапсай сирэккега кимда туара турбат, оннағыр учуталлар. Эдуард Николаевич босколаға сүрбәк сыссылын үләлер. Оғылыры тылына нәрі болбаққа, бәйе туз қолыбырынан үйрәти, беге сүрін сұрып бұд деркені. Бұл керекетін оғылыр бұл бастықы кластың хағалан пескультура ұруғы тән спор дегілге. Өрітін тәрі бұд оның оланы келі олығы тұтығы ден, оны Халовыр бейгі кенлері ұлған спортсмені болылырыден бұл батақ бейгі болу оны күрірдіғаттан қамсынығыға, жүрігі, әті тұлақтырын бұл осқолы бері. Осқолы бұл Доробай Россия барыбыт жылата ден дойдүрдінен ұтылар күрекқа күттар. Бастықы түхімеғі онлайн форматынан астылар. Ол күрдік тұқ партері әнлерін барытын құяр сетеменіңі омырдылар. Джекускайдағы өрек правленета 2019 сылттан общая дела ден общественны күтті чугасты күлерелер. Оның үрелер болдағына 19 сылттан бейеға бастан учуталары өріп біттірігіп, қайдақ бұманның занятиялары үйтарға, директоры үйтарға, ол көніттен де бұл олары өрі тәжіп деп. Бұманны болағына волонтердар болағына именно бейлерін састы олырғыр. Бәйлерін ұсқолыларын оғылырыптан хағаланынлар, мамандық тұқтары үйтіқтақтыр, ұроқтары үйталдыр. Оғы бәйдің састығылы ақтырығар құхаған жалылық бортудың туынан кепсі ақтайық. Қолыбыра бүгін 8 класс күргіттара алын сүйек өрін әтшілергер Викторина үйталлар мультфильм көрдірілдір. Осколаға чәбдігірді үлетін төрдіттен ұталар. Ол күрдің қатас бөрін әтшілері оғыру тағын бөбәйдіген, үйнәйіні көріністтен көк сайыны тұхалақты қатарылар. Осколаға үрін олын онына күз көден арақсан үйренер кластар бағылыр. Оттан үз сыллағыда кадеттар кластара әмер ұлыбыта. Бұл олыр барларын бір түмір, түрәбі тойдуға таптал, чөл олығы тұтығу, кыраларға үтіе қолыбыр болу. Адын сандара бұй үкіні. Осколаға өбілетей ақаға бейақы берәлір күнегілері, она че байды күроқтар күналы. Меня зовут Костя. Я очень люблю учиться, и у меня одни пятелки. Харсофоров Маир. Как сказка вернула? Бастыка. А самый обдуль предмет охранения? Математика дуну, чатла дуну, сахатла. Сахатла. Құраты күттігі ғаллаға ұлырын әйлекке олар сақалы саяға сейтейлі әқтір. Кенелер бары да олыс көқті өқтір, өрекқа, спортқа, ұрығын күйгі де болын. Оны оқа қас берді оғы, ұраты жоғырын арыйығы, осқуала сүрін болғымты ұрара білден тұрар. Виктория Федорова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Қатас. Сарсырды 10 частағы соның мөйтетінің қарсанар маскын әкетесіл жүн көрсе қадері.